Mati itu tidak ada, hanyalah pintu. Makanya Rasulullah mengingatkan kita, "Al-mautu babun wa kullun nasi dakhiluhu." Na iya riasengnge amatengeng pintu, yarega babammi. Setiap manusia akan masuk ke dalamnya. Tapi yang ada, kata Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, mati itu adalah perpindahan dari suatu keadaan menuju ke keadaan yang lain. Jaji lette onroammi alena almarhumah. Makanya mappasekka lao ri alena keluarga yang ditinggalkan. Ajja iyapa yenggarangngi to mateta narekko engka melo ipegau. Mega tau, Pak, Ibu, iyapa namelo menggarangngi tau matena narekko melo mappabbotting. Mega tau iyapa naenggarangngi tau matena narekko pura alleppereng. Artinya apa? Orang yang sudah meninggal itu pekkogi carana tuli yenggarang yello duangeng. Makanya di dalam kitab itu disebutkan, setiap malam Jumat, ruh itu dikembalikan ke jasadnya. Untuk apa? Menunggu doanya para khatib. Jadi, iyaro pakkatobbae we de nessa tu katobba jumana, narekko de nello doangengngi to mate. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. E Puang, addampengengngi dosana selleng burane makkunrai, tau mateppe burane makkunrai, tau tuo sibawa tau mate. Magi perantaraan antara orang hidup dengan orang yang meninggal, pallawangetta idi rupa tauwe antara tau tuo sibawa tau mate, padami nipina olina lasuna. Dalam arti kata, tidak terputus hubungan antara orang yang hidup dengan orang yang sudah meninggal. Nekia, parelluki mappaseng makkada, alena almarhumah, dia tidak butuh lagi nisan yang besar. Tennia to tu makkada mesa maloppo pa natajeng. Tennia topa makkada anre mabbaki pa melo ibacangengngi. Cukup kita mengingatnya dengan doa. Nekia makkada pekkogi pale carana na engkasi anre mabbaki. Pekkogi carana. Karena yaro anrewe pa appalanna mitu appanrewe passidekkaiwe yapparelluang. Pahala sedekahnya yang kita harapkan. Kenapa? Seafdal-afdalnya sedekah adalah makanan pegai yaro nanrewe wedding giling mancaji daging. Jadi segala sesuatu yang kita makan dan minum, yaro matu giling mancaji daging, selama ipake mopa makkasiwiang, maka ada pahala jariah di dalamnya. Mallari appalanna. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku yang keri maseri Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, melo wappalettukeng, makkada persoalan kematian adalah takdir. Mappasengngi anre gurutta. Na iya riasengnge toto, alenami tu sappa saba. Tennia tu sabae pahole toto. Takdir itu sudah ditentukan, maka takdir itu akan mencari sebab untuk dirinya sendiri. Bukanlah sebab yang melahirkan takdirnya. Bettuangenna aga? Amatengengnge purani napattentu Puang Allah Ta'ala toto. Rezeki sudah ditetapkan oleh Allah. Jodoh pun begitu, sudah ditetapkan oleh Allah. Ketetapan-ketetapan Allah ini akan mencari sebabnya. Makanya jangan menyalahkan sebab karena datangnya takdir. Apa mega tu tau sisala-sala narekko mate ni keluargana. Gara-gara iko we, apa mutiwi si terlambat i mutiwi lao rumah sakit. Bennengnge we masiga-siga i magatti-gatti mutiwi lao rumah sakit, nulle de topa namate. Taddampengekka dokter siapapun dan spesialis bagaimanapun, akko ajjala melo pole musti mate. Gara-gara iko we, apa ko si sanro Sitti mutiwi, na sanro Ame macca. Sanro isi na pattama-tama. Namo sanro aga, yakko ajjala melo pole tette mate. Terkadang kita jadikan sebuah contoh, engka seddi anak-anak maccule ko tengngana tattanai. Engka pammotoro mabbala, naleppoi anak-anak'e, mate. Semua orang yang menyaksikan marah dan bahkan ingin memukul si pengendara. Melo nacalla ero pammotoro. Sementara pammotoro'e saba'mi amatengenna lapong anak-anak ajjalang. Bettuangenna aga? Namutoni de nabbala pammotoro'e, narekko ajjalanna iyaro anana'e melo mate, musti mate. Makkeda magi namate ana'na yanu nasilalona moje wite maccule-cule ku wiring bolana. Barusan saya lewat, saya lihat ada bermain di samping rumahnya. Kok bisa meninggal? Bettuangenna aga? Makkeda magi namate ana'na yanu, makkeda iye nakeppai pau. Nalamu akkala nakeppai pau, makkeda yanu lo takke. Maka loppo takkena. Jadi tania si pammotoro pau si passaba'na. Makanya jangan salahkan sebab karena datangnya takdir, penyakit, sebab corona, sebab jantung, sebab manemmi. Ajjalengnge purani napattentu Puang Allah Ta'ala riolo de napa nato massunni tataja. Rezeki juga seperti itu. Makanya, seddi kitta yang namanya Solipus Safwah menyebutkan, seandainya manusia memahami yang namanya kematian, rezeki yang sedikit pun akan terasa cukup baginya. Bennengnge rupa tauwe napahang riasengnge amatengeng, namutoni dalle cedde genne to. Magi pale tauwe sibuk paddeppungeng pappedallena. Sibuk sappai pappedallena nasaba nallupai amatengengnge. Narekko amatengenna yallupai na dena gaga genne'na iyatu dalle. Seandainya manusia memahami bahwa bicara itu adalah pahala, tentu semua manusia akan sedikit bicaranya. Maga pale rupa tauwe napoji maccarita salah. Maga tosi pale makkunraie saisa napoji maggosipe. Kenapa? Karena tidak memahami, makkeda iyaro pale bicara appalang. Tapi tania makkunrai mi namu burane mega to napoji maggosip. Silessureng lebbi ke nennia tomatoa malebbi ke yang ke ri maseri Puang Allah Ta'ala. Makanya ajjana na to sisala-salangi gara-gara saba'na. Akan tetapi yang diinginkan oleh Allah, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Melo naita Puang Allah Ta'ala tega amala'ta kaminang makessing. Pegaiwe ibilang amala kaminang makessing, yang adalah orang yang mampu menerima takdir Allah. Yakkulle-ulleni terimai pappetoto madecenna Puang Allah Ta'ala. Majatogi pappetotoe madecettogi, yattokeng mani ati, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Yewe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un terkadang maringeng napuada tauwe tapi de napahang, Pak. Ketika kita sudah mengatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, segala sesuatunya, segala urusan kita iparewe manengngi pole ki Puang Allah Ta'ala. Bettuangenna aga, sussaewe, nyamengnge, pole manengngi ko Puang Allah Ta'ala, tentu melo lisu pemeng ko Puang Allah Ta'ala. Ketika kita sudah mengucapkan itu, maringenni peneddingnge, magai. Ajjana je na idi siladde pikkiriki. Ajjana na idi siladde masara. Kenapa kita merasa susah ketika terdapat musibah? Makkedawi pasenna Pangulutta Ali bin Abi Thalib. Dunia itu, jadikan dunia itu hanya di genggamanmu. Jangan coba-coba masukkan ke dalam hatimu. Bettuangenna aga, yasengnge lino akkotoni jaritta yakkatenning, ajja tapatama ri laleng ati. Waramparang akkoni jaritta takkatenning, jangan masukkan ke dalam hati. Karena cintamu terhadap hartamu kau masukkan ke dalam hati, Cedde bawang kuranna waramparammu masarano. Magi to masara? Nasaba tapojiwi. Makanya Rasulullah, tidak sempurna iman seseorang ketika cintanya kepada Allah sama dengan cintanya harta dan keluarganya. Makanya keluargata tegi monri taro, kotoni pale limatta. Yakko maddenne'i makko memengmi, pakko memengmi jaritta monro. Nigami pale wedding itaro ko atitta, Puang Allah Ta'ala tonaha. Kenapa? Karena orang mengandalkan kekuatannya, orang mengandalkan ilmunya, dan orang mengandalkan hartanya. Mohon maaf. Amatengenna alena almarhumah menjadi pelajaran besar bagi kita. Seandainya kita ingin mengandalkan ilmu, kira-kira dena namalasa dottoro'e. Seandainya kita ingin mengandalkan tenaga, yang paling kaya itu buruh di kapal. Yaro burue memang issang-issangi, namo siaga ni satu. Akan tetapi, parelluki mappaham madeceng, "Innallaha yarzuqukum." Sitongenna Puang Allah Ta'ala mitu mabbere dalle. Kenapa rezeki itu tidak berkah sampai hari ini? Karena terkadang kita menganggap rezeki ini berasal dari hasil usahaku. Mohon maaf, mega tau, Pak, de nappallaung engka matoi dalle'na. Apa bennengnge iyaro mappallaungnge kareso pa nainappa pole dalle'e. Kira-kira dena gaga kada sogi pappasae, depa nassempajang subuh nonnoni pasa. Iyapa narewe ko mangaribi. Tapi bukan itu. Niga pale Puang Allah Ta'ala. Jaji narekko makkedaki usahaku papole dalle, pakkulliaku papole dalle, mohon maaf. Sale ATK. Ini mi yang membuat orang susah. Nasaba nattuangengi karesona. Sisalai wassele'na sibawa karesona, masussani. Rogi balu-baluna ko pasae, benena nanoko ko bola. Rogi dangkangenna, anakna nacalla. Magi, apa nattuangengi karesona. Sementara yang perlu kita pahami, rezeki itu ada dua macam. Rezeki karena usaha 30%. Jaji mappasae, maggalungnge, maddangkangnge 30%, Pak. Rezeki karena usaha, tapi ada rezeki yang tidak disangka-sangka itu 70%. Niga lolongengngi rezeki yang 70%? "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Ketika engkau taat kepada Allah, takut kepada Allah, segala bentuk urusanmu, Puang Allah Ta'ala murusui. Dalle'mu tenrisanna-sanna. Itu 70%. Manusia mencari yang 30% tanpa mereka sadari meninggalkan 70%. Magi nasalaiwi ero 70%? Nasaba itutui atinna, nasaba pakkita lino. Tollisu paimeng, kafa bil mauti wa'iza. Cukup kematian ini menjadi nasihat bagi kita. Samanna melo makkeda alena almarhumah, saya pernah muda, saya pernah ceria, dan saya pernah bekerja. Yang perlu kau pahami, ternyata dunia ini hanyalah persinggahan. Tennia pale iyewe lino onroang mannennungeng, engka pale ahera, de napaja mattajeng. Camming lebba aggurung maraja. Makanya, terkhusus alena keluarga yang ditinggalkan sahibul bait, apapun yang terjadi, tolrewe pemeng makkeda yewe agagaewe pura de naddenne daung-daungnge sangadinna engka elo ullena Puang Allah Ta'ala. De tu nakedo limae, de to namile mataewe, sangadinna engka elo ullena Puang Allah Ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Segalanya dari Allah dan kembalinya kepada Allah. Neka yewe maringeng ipau. Terkadang banyak yang tidak bisa mengamalkan. Pada laona narekko melo isalai bola. Manessa napagguru Nabitta, "Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah." Bettuangenna bismillahi tawakkaltu ala Allah. E Puang, meloka salaiwi bolaku. Ulau sappa dalle hallalakku. Engkaro waramparakku usalai, idi'mi Puang wedding jagaingekka. Engka anana, engka keluargaku usalai, idi'mi Puang wedding piarangekka. Melo usalai bolaku, sappa dalle hallalakku. Kita serahkan sepenuhnya kepada Allah, salaini bolae. Terkadang banyak nabaca, we, madire nabaca maka wekka tellu, wekka pitu, bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Depa nasiaga metere nasalainna bolana, tappa bosi loppo. We, magasi we nabosi gara-gara isi to tella. Padahal silalona pura nappasanra ku Puang Allah Ta'ala. Magi bosi mani nagiling mannoko-noko, berarti de tappesabbiang aleta ku Puang Allah Ta'ala, tabaca bawammi agagae. Yakko purani makkada bismillahi tawakkaltu, berarti de nagaga watakkaleta lagi, Pak. Tennia idi maturui, Puang Allah Ta'ala. Kesalahan terbesar manusia sampai hari ini yang tidak mereka sadari, terkadang menganggap bahwa mereka mampu mengatur orang lain. We, lemmuna nyawana yanu wello tulungi de mana natulukka, padahal iya tungka-tungka madeceng. Lemmuna nyawana yanu silalona moje ubantu-bantu magi nasalena ita-itaika. Mohon maaf, tennia idi matoro i tauwe. Bahkan banyak orang yang menganggap bahwa dirinya mampu mengatur dirinya. Nasengi alena matoro alena. Ajoppangetta kuewe, Pak, elo ullena Puang Allah Ta'ala. Mega mato pammotoro lalo-lalo de naleppang. Magi de naleppang? Apakah karena keinginannya? Tidak. Nasaba Puang Allah Ta'ala purani natoro makkada iyemi wedding marengkalinga. Purami natoro makkada sikomi matu mengkalinga to mabbicara. Ketika kita sudah berada pada posisi ini, ipahanni makkada iyaro Puang Allah Ta'ala napitte, natanda, natapi to napoji. Termasuk kita ini. Kenapa? Karena kita sudah berada pada taman-taman surga. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku yang kewe riamaseri Puang Allah Ta'ala. Yang terakhir meloka mappaseng. Terakhir nih. Biasanya ko makkedani terakhir manyameng-nyameng itu peneddingnge. Kada cina mani. Lanjut. Setengahnya sera. Tambai pi. Ya, lanjut. De topa tacau tatudang. Ah, tudang-tudang moki yalona lesu. Iyaro biasanna, Pak, tellu tu maladde nonroi tauwe mappaddua, terkadang de nasedding alena. Yang pertama, narekko engka tau mappabotting. Yang kedua, biasanna nakko engka anak lolo. Dan yang ketiga, narekko engka tau mate. Parellu ipaham madeceng mapparenggarangngi tu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innallaha yuhibbut tafa'ul wa yakrahut tasya'um. Iyaro Puang Allah Ta'ala napoji sennu-sennuangengngi. Allah sangat mencintai yang namanya usaha. Wa yakrahut tasya'ul, nekia Puang Allah Ta'ala nacacca tu tau maraja pemmali. Iya nacedde kedo pemmali, nacedde kedo pemmali. Bahkan mega na tau lebbi metau iko pemmali na ko Puang Allah Ta'ala. Yakko ipodangngi makkada pemmali, de napegau'i. Yakko Puang Allah Ta'ala makkada haram, de napegau mui. Pega yaseng to massennu-sennuangeng. Terkadang kita melakukan tafaul, napoji Puang Allah Ta'ala. Tapi akkalitutuki. Nasaba yasengnge sennu-sennuangeng mabbali bola itu sibawa appadduangnge. Cedde bawang lessena nia'e, cedde bawang lessena ateka'e mappadduaki. Makanya hati-hati. Kenapa? Ini persoalan akidah. Yakko engka tau mate, engkana mate pemmali. Yakko melo ko cemme tau matewe, ajja lalo muabbollo la ilaleng, abbollo la isaliwekko. Maga memengi pemmali. Magasi napemmali pusanro. Yakko mabbollo la ilalekko, narekko engka melo nala malakul maut, marala maddappireng ammani matu ko tu bola. Taddampengakang pusanro, yakko mabbollo la ilalengngi, marala maddappirengngi malakul maut ko tuli lalenna bolae. Berarti narekko mabbollo la isaliwengngi, samanna bali bolana nello duang mate. Pada-pada moi. Yang namanya kematian, idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Narekko ajjala pole, de nagaga akkuragangenna, de nagaga wedding paddiolo, de to nagaga wedding paddimonri. Mauni simenne mana. Bahkan di beberapa kabupaten yang saya datangi, di Sidrap itu, Pak, yakko to melo ni nonno wuju'e, yetoro to maccarama. Purapi maccarama nappa ipanonno wuju'e. Engka ulolongeng, ketika mayat itu mau diturunkan, melo ni ipanonno pole bolae, engka to tappa lari maggere manu yawana dene. Magasi nato maggere manu, makkeda jakkamma na melo mopi marala malakul maut, yena manu e passellena. Melo nasogo malakul maut manu seddi. E sempu pa. Makkeda ka bembe tagere masuli-suli. De nagaga uragangenna, bahkan ada yang saya temukan daerah Bone mua, aja nu tappuaki kamponna. Yakko menre ni bolewe Pak Imam murusu to mate. Yetoro natedde pa sandala'na Pak Imam suwali. De to natedde mana seddimi. Gilika makkutana makkeda, "Magiro pakkampongnge tuli tedde sandala'ta siwali nakko kato mate Pak Imam?" Makkeda, "Iyaro gare sandala'e na makkebalippa najaji. Jakkammana ye wuju'e, sappa pa matu bali." Makanya makkuraga pakkampongnge, supaya teddeng iyaro sandala suwali aja nasappa bali matu malakul maut kue kampongnge. Jadi setiap ada orang yang meninggal, yetoro natedde sandala'na Pak Imam siwali. Kere-kere Pak Imam de sisa na sandala loto mate. Cawi melli sandala. Makkeda ka, namo nasobbu maneng sandala'ta tauwe, Pak Imam, narekko ajjalenna melo pole musti mate. Bahkan terkadang kita dengar, makkedai mate maddappirengngi tauwe ko kampongnge, akkue onrotta he Jalan Husain Jadawi, magi, apa iyaro Pak Imam nakko menre i bola de sisenni semajjalekka-jalekka. Namutoni luppe Pak Imam tama bolana to mate, tette'i mate yakko ajjaleng melo pole. Makanya melo addampekka. Napoji tu Puang Allah Ta'ala sennu-sennuangengnge, tapi nacacca ladde yatu maraja pemmali. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka rimasei Puang Allah Ta'ala, iyatonaro gunana Nabitta nappasengakki makkeda narekko laoko mbo to matewe, ketika engkau pergi melayat, aja mumega bicara. Yakko de mulle mello doangnge, de mulle mannennae nasaba madeceng, ammekkoko. Kenapa? Ketika jasad itu hendak dipisahkan dari ruh, melo ipassarang nyawaewe sibawa tubuewe, engka 70 sebbu malaika kotu berbaris menjemput ruh itu. Bahkan pengantaran jenazah siaga egana malaika kotu. Yakko mannennaki nasaba bicara salah, makkada ammani malaikae amin, itarimai paddoangetta. Makanya di dalam riwayat sebuah hadis disebutkan, empat orang saja yang berbicara, napoada jana to matewe, nengkalinga malaikae, wedding jaji naccappuri ja iyatu to mate. Tapi eppamo tau mappuada nasaba ada madeceng nakkada malaikae amin, wedding toi jaji ipassalama iyatu to mate. Ini hadis. Bettuangenna aga, yakko de tulle mannennae nasaba madeceng pajeini, amakko bawanni. Iyanatu gunana narekko engka tau mate, Bapak Ibu, Dua mi tu biasa napassu punna bola. Yakko tania golla-golla werinung. Kalau bukan gula-gula air minum, aga bettuanna? Bettuanna, anre no golla-golla pajeni manenna e. Tapi mega tau sikomo manrena golla-golla, iya mato nanenna. Erogi golla-golla. Artinya apa? Ketika engkau ingin mengucapkan sesuatu di tempat itu, berbicaralah dengan bahasa yang manis. Iya tona macenning, iya tapau. Makanya makkeda Nabitta, aja murampe jana to mate, decenna tona ha. Iyanatu gunana golla-golla. Mega tau sibuk toi manre golla-golla, sibuk toi manenna sala. Paccappu golla-golla na haye. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku yang keri maseri Puang Allah Ta'ala. Maka dari itu, agi-aginna melo tajama, tapakessingi niatta. Namutoni tu akhirat tajama pakkasiwiang ibadah tapegau. Ketika niatnya yang salah, mohon maaf. Banyak orang yang mencari pahalanya di hari kemudian nanti, tapi dia tidak temukan. Magi, terkadang makessingi carana pegau'i, tapi salah niatna. Pega yaseng makessing carana pegau'i. Biasa nakko melo maccoddo tauwe, kessippapa carana massidekka, nalele bolana tauwe natiwireng passidekka. Tapi niatna salah, apa uppanna makurang suarana nello maneng passidekkana lesu. Mega taupa makessing niatna, tapi carana salah. Pekkogi yaseng, makkedai Puang Allah Ta'ala, waremmoko tu appalammu nasaba makessing niatmu, nekia sale carana appalammu de nasoppu. Artinya tidak sempurna pahala itu karena caranya yang salah, tapi niatna makessing. Makanya tapakessingi. Namutoni jama-jamang lino ipegau narekko manniakki nasaba nia ahera, makkeda Puang Allah Ta'ala mulolongeng mati atu. Mulolongeng appalanna, mulolongeng toiwi linona. Seddi contoh, engka tau mangojek, pangojek. Ketika hendak meninggalkan rumahnya, makkeda to melo sappa lureng, barakkuammengngi engka pakkamaja cicilang. Makkedai gurutta, mulolongeng mo tu pakkamaja cicilammi, deni gaga appalanna. Bahkan iyatu pakkamaja cicilangnge detto nagenne muakkamajareng matu. Magi niatna linomi. Tapi coba gare, engka mai iya usalai bolaku, sappa dalle hallala untuk panre indo anakku. Bettuanganna aga? Oh, laki-laki yang memberikan kepada istrinya itu sedekah. Berarti appalanna niatna ni ahera. Makkeda Puang Allah Ta'ala, mulolongeng appalanna, mulolongeng toi matu, yaitu cicilanna bahkan lebih topa. Kenapa? Karena niatnya memang akhirat. Papparengngeranna Nabitta, "Faman kanatil akhiratu hamma, qad ja'alallahu fi qalbihi ghina, wa jama'a syamla, wa atathu dunya wa huwa raghima. Wa man kanatid dunya hamma, ja'ala faqrahu baina ainai." Barang siapa seorang manusia yang senantiasa berniat karena akhirat, melo kedo limanna bunga pasedding akhirat tuli nanawa-nawai. Melo nasalai bolana tuli nengngerang matoi, ha tega ka ro matu mabbere jama. Tuli akhirat. Aga naseng Nabitta, ja'ala fi qalbihi ghina, ipancaji sogi ri laleng atinna yatu tauwe. Wa jama'a syamla, ipaddeppungi cinnana. Artinya dena namega nacinnai. Iyamitu namasussa tauwe, Pak, Pak, mega ladde cinnata. Kenapa laki-laki itu terkadang perasaannya lebih senang dibanding perempuan? Magi, magi ro makkunrai tuli mannenna. Nanoponi lakkainna nanenna ni anakna, namo massaricco lalena ko matekkoni mannenna to. Magi, magi ladde nacinnai. Itani gare akku lao pasae. Bapak-bapak isuro loko melli bale bolu. Ai bale bolu tongemmi na, napuli alesu tu. Tapi coba gare makkunrai no pasae. Telo lokka, meloka melli kaju. Sisenna lesu. Namo daster katu napulia. Mega ladde nacinnai. Makkeda pappasenna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, ketika engkau ingin merasakan nikmatnya kehidupan dunia, maka berusahalah engkau melawan keinginan. Wa jama'a syamla, ipaddeppungi cinnana, wa atathud dunya wa huwa raghima. Persoalan lino itiwirengngi yolona de nasiladde mappallau. Allah yang mengantarkan dunia itu ke hadapannya dalam keadaan hina. Kenapa? Semakin engkau kejar duniamu, maka semakin lari dunia itu. Tapi semakin engkau melalaikan dunia, maka dunia itu yang akan mendekatimu. Itu rumus. Ako engka tuli lellungi linona pada salama, de naganna yatu. Wa man kanatid dunya hamma, barang siapa yang senantiasa berniat karena dunia, pasedding lino, pasedding pallau, pasedding jama-jama, wassele mani tuli nakali-kali. Ja'ala faqrahu baina ainaihi, ipancaji kasi-asi matanna yatu tauwe. Yakko mataewe nakasi-asi, pada salama, tetteki masussa. Siko naita, siko nacinnai. We, nyameng penyawana yanu berhasil ni walekna. Tudang-tudang mi je ko bolana napole si 20 juta. To melo to mabbangu wale. Macinna to mabbangu wale, dega modalakna. Mala karedit ko BRI. Tetto wale e 3 taung, degaga wale tama, serra penno. Jala karedit. Tanggala 1 masammenni. Tanggala 2 kani passingeng, tanggala 3 massokkuni. Makkedai to riolota, lebbi mui tu mbo nalellungnge polisi daripada nalellung tanggala. Nah. Yakko polisi lellukki iye tama ya waranjangi dena nitaki, tapi yakko tanggala namo tama ko biasa tette ko narapi. Makanya aja mukacinna-cinna. Bedakan antara keinginan dan kebutuhan. Keinginan manusialah yang menjadikan manusia itu lupa terhadap kematian. Tapi kebutuhan itu akan mengantarkan kita untuk mengingat kematian. Jaji sisala memang tu. Makanya hawa nafsu, dalam bahasa Arab, hawa itu diartikan dengan keinginan. Silessureng malebbi kendennya atau malebbi kiangke ri masero Puang Allah Ta'ala. Maka dari itu, tolli supaya memakkatenning adanna to riolota. Tania tu mbo asogireng mupada tiwi ko masennang. Tania to acca-recca pappesennammu pada tiwi ko masagena. Tania to abbatiremmu pada tiwi ko salewangeng. Asennangengnge, asalewangengnge taggattungnge ri bateta bettui timpa laja pitung lapina Puang Allah Ta'ala. Namukka engkata paccicca lempu parenggaratta ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Laisal ghina an kasratil mala walakinnal ghina ghinan nafs. Bukanlah orang kaya itu karena banyaknya harta. Mega tau malleppi-leppi doina, mega rekeninna, bahkan otona egapa, mattingka bolana, tapi de nengka namatinro matanna ko wenni. Magai otona sininna cicil maneng. Makanya di dalam ilmu tasawuf ada tingkatan posisi manusia. Ada orang yang mencari tingkat kepuasan. Banyak orang yang puas, Bapak Ibu, tapi belum tentu bahagia. Ada orang yang mengejar tingkat kebahagiaan. Banyak orang yang bahagia, tapi belum tentu selamat. Bettuanganna aga, nulle bahagia peneddingnge, apa iya engka maneng ilolongeng iya cinnaiye. Tapi belum tentu salama, apa de narissa pole pegi tu nulolongeng. Bettuanganna de nabbarakka. Makanya, laisal ghina an kasratil mala walakinnal ghina ghinan nafs. Namutoni 1000 rupiah, yakko manyameng toiha atiewe, insya Allah, iyanatu sogi tongeng-tongeng. Daripada 1 juta mega ladde lona laui. 1 je juta duina, tapi mega lona laui, lo yakkamajarang inra, iya matoro lo yakkamajarang arisa, iya matoro lo yelli abale. Sussa patu. Makanya anniakki nasaba nia ahera, namutoni lino ipego anniakki ahera. Daripada ahera tapego manniakki lino. Engkaga yaseng jamang ahera ipego manniak lino? Mega pa. Aga yaseng mega tau ilolongeng, iyapa namelo massempajang duha narekko macipi dui balancana. Ahera napegau tapi niakna lino. Yasengnge sempajang duha, bicaranna Nabitta, yakko duanrakangngi, passidekka. 360 persendian dalam diri manusia. 360-na lappa-lappana tu rupa tauwe setiap pagi itu meminta sedekah. Aga pakkamajana, yakko dui melo yassidekkang kira-kira de nagenna 360. Makkedai Nabitta, assempajang sunna duha ko dua rakang. Passidekka ya. Salat sunnah duha empat rakaat, ampunan Allah dari dosa-dosa kita. Salat sunnah enam rakaat, pappasempo dalle. Jaji enneng parakanna tu nappa pappasempo dalle. Mega tau dua rakang mi je napegau ele, iyaro lagi mapperi-peri topa nappa taja dalle, pada salama. Haddese makkeda dua rakang passidekka, patang rakang ampunan Allah, enam rakaat pappasempo dalle, delapan rakaat dibangunkan rumah di surga. Jaji enneng parakanna nappa engka iyaro dalle e. Yakko dua rakang mi, passidekkami. Makkotoiro salah satu kunci untuk mendapatkan kemudahan rezeki. Nawerekki contoh Nabitta ko sempajang duhae. Yakko melo ko malomo dalle'mu, assidekka ko yolo. Yakko dena melo lari waiye, pancingi. Pancingi passidekka. Massolo waiye tu. Pura ko matu massidekka, lesuno massempajang toba, e Puang. Engka je dosana timukku, engka je dosana jarikku. Yakko makessinni iyaro passidekkae, makessing toni addampenna Puang Allah Ta'ala, na dena tasiladde mappallau na pole dalle'e tu. Puang Allah Ta'ala lemmaki atinna tauwe, natiwiraki dalle ko bolata. Makkeda engkaga yaseng pole dalle de na tasiladde mappallau. Jancinna Puang Allah Ta'ala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Narekko metau moko ko Puang Allah Ta'ala, yaj'al lahu makhraja, urusanmu Puang Allah Ta'ala murusui. "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib," dalle'mu tenri sanna-sanna. Pangulutta Maryam hanya salat dan berdoa di mihrab, turun mabbaki anre. Pangulutta Ummu Aimanah ketika berjalan kaki dari Mekah ke Madinah, sauni dekkaiwi. Makkeda samanna melo mate peneddinna nataro dekka. E Puang, aja lalo tapamate ka riolo dena usiruntu Nabitta ko Madinah. Maka muncul suara, datang suara dari langit, congai pangulutta Ummu Aimanah. Engka manekkoro pada laona modele'na cere'e, tattuppa, iyanaro ninung Ummu Aimanah. Dan disebutkan di dalam riwayat, Ummu Aimanah dena nengka namadekka peneddinna gangka matena. Dan berapa banyak orang, Pak, dena siladde mappallau magi nengka pole dalle'na. Apa patanrupa memang tu yasengnge dalle? Patanrupa. Engka tau mallellu dalle. Engka tau massappa dalle. Engka tau majjempu dalle. Engka tau mattajeng dalle. Kira-kira bapak-bapak tega napoji? Patanrupa. Mallellu dalle, massappa dalle, mattajeng dalle, majjempu dalle. Majjempu. Majjempu. Majjempu dalle. Ya. Mattajeng dalle. Mappammulani pusa. Patanrupa tu, pega yaseng mallellu dalle, pada lona to mallellu manu. Iyaro riolo ko to mallellu manu, de nakkeda sappu, de nakkeda palla bessi nalulu maneng. De nakkeda cemme, de nakkeda seppi sandala'na, de nasarai. Yang penting naitamui manu'e. Teddenni sempajang loroe, lennye sempajang assara'e. Yang penting ilolongeng dalle. Massappa dalle, de nalolongeng iya essoe baja pasi. De nalolongeng baja sangadi pasi, iyatu massappa dalle. Majjempu dalle, anu mannessa dalle e najokka mala memanni. Mattajeng dalle, monromi bolana, napole dalle. Ini mai yang dilakukan alena pangulutta Imam Malik, de nengka nasalai bolana, napole dalle. Aga resepna pangulutta Imam Malik? De namungkin malaikat Mikail sala bage dalle. De namungkin malaika'e melo korupsi, sementara dalle'ku de namate tauwe sebelum iwereng maneng dalle'na. Tapi yakko iyaro melo itangai maka kuttu tauwe. Iya, betul. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Makanya, makkedai tu gurutta, aja mu maladde pikkiriki dalle'mu, nasaba dalle purani napattentu Puang Allah Ta'ala. Dekke iya maladde mupikkiriki makkokkoe, narekko mateki matu, engka moki ga nacappuri ja, yarega nacappuri deceng. Iyanaro tapikkiriki makkokkoe. Kenapa de gaga jaminatta tudakki kuewe irapi matu tette 12 ku wenni? Adakah yang bisa jamin kita sampai pada jam 12 malam sebentar? Aga ko nappi 11.30 to mate. Adakah yang bisa jamin yang duduk sekarang ini irapi mopo matanna soe baja mompu? Makanya aja tacapai decengnge. Sampajatta aja makkeda matupi. Purapi sinetron na Ikatan Cinta. Ya toro sinetron ni makkasolat tu. Aga ko depa nalettu sinetron to mate. Tidak ada jaminan. Makanya lisu kapai mamapparenggerang. Makkeda yewe lino leppangeng, ahera mattajeng. Yakko messu muttama mopi nappasetta taddampengekka, macawe amatengengnge kotu. Jaji matewe de namacawe pole lasai. Mega tau, mappulo tau malasa depa namate. Amatengengnge de namacawe pole umur maccua. Mega tau siladde kita jengi matena depa je namate. Mega tau nana-nana i mate si. Tegi monro macawe amatengengnge. Yakko messu muttama mopi nappasetta macawe amatengengnge kotu. Silessureng malebbi kenania atau malebbi jengger besar Puang Allah Ta'ala. Makanya pappasekku matunaki tu narekko de gaga mana pada ilolongeng. Tapi lebbi pi tunata narekko mana pada tarennuang. Nasaba iyatu waramparatta tu engka na matu nengka sewa wettu meloki balu de gaga melo male. De gaga melo melliwi. Meloki mabbariangi de gaga melo male. Burane burane tongeng mulle puru sulara'na. Makkunrai makkunrai tongeng mulle salikki wiring lipa'na mubba'ni pattandai makkuku. Tanda sudah ada di depan mata. Yaro dajjaleng engkani mompo, dajjal itu sudah ada di depan mata. Aga tanranna dajjaleng? Seddimi matanna makkita. Manusia sekarang ini samanna siwalimi matanna napakkita. Simata lino mani bawang lino, isappani tau melo mabbicara ahera. Mega tau melo mabbicara ahera, Pak, tapi taddampengekka samanna yaro aherae agamaewe idangkangi. Samanna ibalu'ni agamae makkukkue. Mega pakkapala Kurang, mohon maaf, banyak yang menghafal Al-Quran, tapi ibila tau pahangi ri tujunna fikih. Yakko fikih na de na ipahang, pekkogi na maelo makessing pakkasiwiang. Mega ustaz, tapi isappani ustaz makkukkuewe mannini bersifat wara. Makanya mega to panrita, tapi ero panrita wita makkukkuewe deni ga mannini. Cedde bawang ipitang lino, iye toro nabalu agamana persoalan lino. Jadi ero dajjal engkani mompo. Makanya de gaga nelo naita Puang Allah Ta'ala laingnge sangadinna pekkogi seddi rupa tau napattette'i attugengkengeng agamana. Makanya Rasulullah pernah berpesan, "Peganglah imanmu meskipun engkau harus menggigit gigi geraham." Bettuangenna taro mare teppe'ta makkokkoe. Siko naita mata samanna wedding makkasolang. Siko nengkalinga dacculi samanna yewe melo papole dosa. Isappani to melo mannini makkokkoe, Pak. Sifat wara. Magi metau mana tauwe malupu. "Wala nabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju' wa naqsin minal amwali wal anfusi wat thamarat." Yoji memekki tu, kita semua diuji. Diuji karena ketakutan, metauko corona, metauko malupue, wal ju', takut lapar. Gangkanna mega tau nasakkara teppe'na gara-gara saro 1000 rupiah. Mangkaga bali gumbolana gara-gara tana sijakka. Egana tau nallupai alena makkeda sellekka pale gara-gara werre siliter. Wa naqsin minal amwal, metau makura waramparana tau. Sampai-sampai banyak yang menghalalkan segala cara untuk mendapatkan. Taddampengekka maraja, yaro dajjaleng engka dipole. Makanya yakko tannia idi pada pakedo atitta ri mello tulung ri Puang Allah Ta'ala. Nigana. Siaga pa tau melo napamate Puang Allah Ta'ala nappaki melo pada talinga. Siaga pa tau melo iwere paccoba nainappa meloki pada sadari ale. Makkeda magai, karena kita sudah terlena oleh gemerlapnya dunia. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku yang riamasei Puang Allah Ta'ala, maka dari itu, lisuki pemeng makkatenni ri agamata, makkeda lino onro alleppangeng, akhirat simata mattajeng. Saya kira cukup sekian, ipangolo ati macinnotta lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana zalamna anfusana fa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma arham Rubiyati. Allahumma ighfir laha warhamha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wasi' qabraha wa adkhilhal jannata ma'al abrar. Ya Azizu ya Jabbar ya Rahmanu ya Rahim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasadi, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fil rizqi, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma inna na'udzubika minal kufri wal faqr, wa na'udzubika min azabil qabri, la ilaha illa anta. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Billahi taufiq was sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.